Bon, igny ediny tsy ino izy ty io primo ty état unitaire anao lefa mody io za anao io koa raha lany chef de région David anao havana anareo samy mpangalatra tsy manjary amin'ny tanàna Tsambavantalao koa mipody président Ravalomanana za direko za zavavrano za ny ranomasina za mivadiky zavavrano zay za ny ranomasina za fa tsy midoko antety fa tsy raha ilagna za sur terre je rentre dans la mer je rentre dans la mer zobaka problème anareo tsisy entreprise maventy anareo tsisy vidira mbola anareo tsy touché zegny ane mataina lika Ravalomanana fa anao fa hitany fa manonga dralinao fa maro dépense anao potey appétit fez mamono anao pa ny vango eny trecherie de nos be tsy ny fody mba pandafako amin'olo maskiny karaha zay ty iska bonne année Noël izy magnaboaka ko nazy ndraiky 26 pita en taxe Edmond Poulet nagnidigna essence aminay nany nangoro tegna Edmond évacuer à la réunion or que miantra vahoaka madinika Edmond Poulet baka amjovy Ravalomanana ça c'est kay igny ediny amin'igny eny ameko numéro de téléphone anareo alefa anareo WhatsApp taregninareo jiaby montany volanareo amin'ny région atsika iasa izy koa tegna nany fa tsy ajeny gazy zampagnaja izy tegna nany gazy zampagnaja izy tegna nany andeha amizay tsika tsy nampoizy ko anao tsy tia zao plus 33 6 64 89 51 37 plus 33 6 64 89 51 37 zegny alifasanareo ty taregninareo jiaby le managna trosa amin'ny région le managna trosa amin'ny région zao le reste tsy tadiaviko ty baka ity hoe jijitsika ty niane ity hoe mariparanatsika live-tsika ty i Serge Rasorontsirese i Serge azovy tsy mahay Serge Tanosy be niasa tam Daniel Sokone pardon kanat Daniel Sokone na lafolafo ny rano Sokone jiaby vadiny Sokone ma tsy de olona era loatra nataony menace de mort zegny na vedy vadiny Daniel Sokone tsy regny feky tsy haiko magnangy madiny kely fisika igny hatrefa nefany ty rakakaby mazo ty klateko fo bomby terre za tam sapatsikilo vangoeko izy terre zoko io za ty dossier karakorika terre za bonjour Maloya bon bon karaha amizay kabaro misy i Serge ty izy io bikibo be devant amin'ny linette io zay baka espionné miasa fonandra na haly atsika igny ampandriny liloson fo adidy tany legneny taniny colon mimpody amin'ny occupant hitaratasy vrai tsy miboaka izy mijadrana fo kay madame amsatry kory vady mariaziny liloson io zany kanany ijirany ty amizay miaraka miasa amin'ny liloson donc fa etsika karakory Serge alatra tany koa nasitsika ono tany SPPM tary koa fa naty Janfary Riaz Barde nandimby teo Riaz Barde zay donc tompony Diamant 10 raha tsy mitrompe za mbala fa velogno Riaz Barde teo izy hegny fo minono vodiny Riaz Barde kopoko naty Riaz Barde namango amizay izy nandafo tany SPPN jiaby izy amizay magnambara fa izy zany ka Riaz Barde or izy baka andoharanao ndraiky baka ambarovato ary olobeny ary izy nanjary zany ka karano zany ka Riaz Barde tout de suite teo na lafolafo ny tany SPPM olo jiaby ny occupé tany jiaby teo nany matoe nany gène jiaby na bongombongony na lafony navy koa malony sakaty egny izy fatao de fandafosana sakaty izy fatao amin'ny tsy fanjariagna nany koa olo mipetraka talosy be tary tombo tary mahay tsara tsy fanjariagna ny ty hitako intervention nareo mandeha misampatsikilo agny hoe azafady edy soa fa zo chefinay azoko jiaby baka nareo fa za polyvalente le tany direko tany za azoko jiaby intervention nareo sampatsikilo hoe azafady zoky fafafa io patronné tsisy raha mifafa fa c'est mon ordre moi ordre ko regny tsisy raha mifafa io magnanova raha manjary ko tsy ty volagnin'olo ke raha misy izy io marigny tsy feragna olo jiaby andeha amin'ny tany imboany izy tsy avany lilson izy tsy avany vadiny lilson tsisy tambarany ino managna garde de corps personnel vadiny ministre lilson ino dianadiana raiky amindrony iny donc any za tanolo andiravegna andengala regny c'est tout satria io ny fahasany io ny talentany angalatra tany mandrava tany migadragadra olo ara io lohany dompisorogno ny gadra nini dunia namony na fatiny ny dunia ity ro raha itsompinigna raikaraiky ro jiaby raha mpody ndraiky Serge io fototro nampigadra nini dunia ary namony na fatiny ny dunia io en tête de liste ke anareo ampandriny lilson ahongany boko apetrany ahongany
tany tiany jiaby hiramasiny alena tsendriky miaraka ampangalatra ty vita nany io zazy mampiala nareo raha ino misy avy nareo mitopo ndraiky domaine status ty ataonareo ty alenareo mbala tsy azo satria mbala mizaha tany tiany aby ry lilson sy ny forongony alendrondro za ko fa nahita lilson to ministre ny serasera momba tany vita o za président magoy ndraiky alatra ty napetraka io ravagna Madagasikara comme boka zany volagna raha aminareo tsino nareo Berziki magnasa berziki kara ty berziki raha volagny berziki ndraiky tsara tsinarigny tsara tsinary raha volagny berziki ke anareo jiaby mandiniky metretry bonheur loyauté mbala moka vidéo hita koa zone partage hoe anaovako vidéo ty izy fa tratra ty haiko loatra heny izy mipetraka tanao si be taina izy mipetraka tareny koa izy mivolagna heny marigny ke agny koa nareo mitany regny le toko regny nareo minany fa anareo miako ambangovangony fo ke nareo pamonomotra intervention nareo moramora fa tsy mipasy eto tsy miasa eto nagnino ma izy fotsy anaovanay vidéo magnano raha tsy manjary fa olo jiaby magnarana Madagasikara volagny en plus after zoky be grevasy Serge 1000 € naniny troussenao ifa tsy arakaraka tany jiaby angalarinao katramoanao olo jiaby mitetinao si be io vola 1000 € tsy voefanao 1000 € nanadahako ifa ileny izy tompiny fa tsy miambigny izy maty anao gnany tety batony zigny aminany 1000 € zoky be grivasy ifa anao fa minono vodiny ministre reto tsisy dikany amindreo 1000 € zegny ifa za mitaky zegny eto izy tsy taky zegny aminao fa za mitaky aminao ifa 1000 € nanadahako sady fa mangalatra mandrava mitrosa tsy magnefa anao tsy nanjary anao io anao mayara yasa aminany koa io loandao pisoro roby ka misy efatrefatra dimy mbala rantiko eto ro jiaby fa io tale io satria nini dunia miady marigny amin'ny tany jiaby ravravendreo izy agnisan'ny nampihitsiko nini dunia ivola vadiny Daniel Sokone nyo nanjary kara 4000 nangalariny raha jiaby Daniel Sokone na lafony jiaby kofa naty Daniel bikibo beky ndraiky izy ambindrazagna ty anao tone kufa toatanareo jamindry lilson kofa tsy anjary miala io zahawa funo si be tsara na vel lilson ke botie me ngataratasiny tany rombanban volo amle tsitsilagna izy antsuintui por berger agny fu mastataratasiny tany anaro no si be ndraiky nanova lilson intervention fa amiagna naro tananaovanaro droit d'occupation depuis tout le temps tany colon jiaby nde naro tsy asiany sira aby satria maro tsara ro tany io ana bord de la mer arary tany volcanique tany mamokatra be tsy mba mandiniky tsy metretra naro fa tsisy andra viany taratasiny tany aby zegny aminaro fa naro ribribeny ao fu izo fa mi metre fa mesure fa mizay eny mety aminany hanaro fa dégage fa naro zay vo mangalatra tany baka io naro nangalatra zay raha mahazo anaro orke naro ni occupé tany depuis 15 ans 20 ans 10 ans hanaro bako vo tongony mangalatra satria ro fa mesure io petit tutundro io fa namandro mandeha magnano mesure mitetinôsy tsy haiko eto tany oazondro fa io ro tamporta ry marandregny mar be sarandro olo managna garde corps ino hilandro izy tsy namandro ndengalatra satria fa pangalatra fa ela geky lainy fangalaragna tany fandafondafosagna tany mandravarahan'olo zany mba naro sanandre togno tio za tognony la vérité mazoto malegny miboaka eo fony marigny amin'ny ampoizinao na tsy ampoizinao fombaroko anaro tany asianaro vitinaro tandreme tsy mety regny naro ka zany aloha nanjany tsy de to lava loatsy zay va bisous nareo bisous mamy be